setakat ni. Alright. So kita buat yang terdekat lah, dekat titik Kerawang. Okay. Terima kasih yang paskat. Yang mana belum paskat, boleh tolong paskat, geng. Okay, terima kasih semua yang mana paskat. Ya, base kita jauh dekat base. Jauh, base jauh. Nampaknya tak banyak orang yang dengar suara tadi Okay, nampaknya suara depan dekat ni, depan ni. Oi yo. Wahai makhluk. Wahai penghuni di sini.